Oke, teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan saya di channel Maji Samsu. Malam ini saya akan mengeksplor sebuah pabrik bangunan tua yang sudah tidak terpakai. Mudah-mudahan nggak ada apa-apa ya bos. Akan kita semua selamat sampai di rumah. Oke, lanjut. Tanam kamera ya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Udah bisa, ayo balik lihat Ya, ngapunten ngapunten Mbak. Jaga. Oh, ini wajib menang ya. Tenang ya. Ini aja. Ayo. Ini. kayak nasi menang ini. Luna, kalau. Kita jalan buntu ini. Benar. Asli Rungu ya. Wong ngorok banter. Ya kayak suara ada. macan. Iya, mengaung ya. Banter nih tadi kalau ini. Ya. Bolenggon sing kayak jagrak kali itu. Ini teman-teman bangunannya. Ada angka teman-teman. Nah, 901 sama berapa itu? 75 kayaknya. 5-nya remeng-remeng teman-teman. Assalamualaikum. Ini kayak ada apa ya ini? Nah, itu hati-hati. Cek tegang loh ya. Malah penasaran di sini. Astagfirullahaladzim. Amit nih mbak. Ini aja. Iya. Ini iki posisinya strategis lho gini Mas. Ya. Sanding lawang. Ada yang ngado. Lampu redam. Ya, jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Kelelawar bro. Itu bro. Matanya menyala kelelawar. Kono ting. Tengah-tengah ini. Si. Ini bangunannya. Dengar nggak teman-teman? Kayak ada ngaungan suara teman-teman. Nah, lanjut. Terlebih itu suaranya. Ya. Ini menit bah. Kita lihat dia dulu ya. Astagfirullahaladzim. Apa rek? Kene ya. Dia plus ndek iki. Dia plus kene lho. Dendi. Iki lho. Rono.
Ya. Tapi gambar ini tambahan ya. Niki hidup nerono ada yang meneng gini. Ya. Amin nggih Mbah. Naruh kamera. Atau enggak? Oke bos, kamera saya standby-kan ya. Waduh, ngeblur ya. Ngeblur ya bos. Oke, Oke. yuk.
Hmm. Diarano nang anu kamera ya. Kini. Tuh kok gini ya? Hah? Bangunan itu. Ayo. Ya. Kalau mau sih kenceng dulu, kali kali. Kalau tak ngomong kenceng udah lebih kenceng. Tidak mau kenceng, sini sendiri. Kan kata ngomong gini mana itu ada di sini ya. Ini bukan sambil ngomong. Ini. Ini Ini tinggal sini. Mana itu? Lu yo. Makane rumah. Kantor mana? Tinggal ada juga kamera mana? Suasana semakin mencekam. Kita mulai gerimis ya. Nggak percaya ayo melok. Bentuk lagi gawat. Bentuk lagi cukup. Fokus mana? Mas. Fokus. Lah yuk. Fokus kamera itu. Fokus lagi kita hanya. Oke. iya ngeblur ya, demur ini ya. Lah. Nomor ngebur dengan gila. Suaranya terdengar lagi guys. Banter mana suaranya? Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astagfirullah. Ini lek. Astagfirullah. Ikut ya. Ini lek. Ketan di kamera. Kosong. Ketan di kamera. Bisa ya. Udah iki lah. Iya iki. Lho kayak menginceng-inceng. Iya ndek iki, jendela iki. Ini Iya. Mas zoom iki. Zoom. Fokus kan anaknya. Tak warawari. Iki. Oh, Iku apa? Lungguh iku putih. Oh. Ora sak meneng-meneng. Di sini lampu kuning gak jelas. Lampu kuning Salah situ ae lampu kuning kabeh. Nah. Oke, lampu kuning ya. patang. Nah. Fokus di kono. Ya iku aku kata mbek iku ya kak. Suasana kan mencekam. Iku ya. pikiran tidak boleh masuknya teman-teman. Nah, fokusnya di iku. Stop. Enter.
Kalau mau sih kenceng ini kan. Kalau tak ngomong kenceng udah lebih kenceng. Tidak mau begini, sini kendali. Kan kata ngomong gini mana itu ada di sini ya. Ini dibuka sambil ini. Ini. Hah? Mana? Jangan. Ini tinggal sini. Mana itu? Lu yo. Matane rumah. Antar mana? Tinggal aja kamera aku. Suasana semakin mencekam. Udah mulai gerimis ya. Iya. Tidak percaya ayo melok. Yang rumah ini gawat. Fokus mana? Mas. Fokus. Lah yuk. Fokus kamera ini. Fokus lagi kita hanya. Oke. Iya ngeblur ya, blur ini ya. Blur lagi itu hanya. Lah. Nak merang ngeblur dengan gila. Suaranya terdengar lagi guys. Banter mana suaranya? Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astagfirullah. Ini lek. Astagfirullah. Ikut ya. Ini lek. Kita di kamera. Kosong. Kita di kamera. Bisa ya. Udah iki lah. Iya iki. Kilo kayak menginceng-inceng. Iya ndek iki, jendela iki. Iya. Iya. Maju iki. Zoom. Ya fokus kan anaknya. Tak warawari. Iki. Oh. Iku apa iki? Lungguh iku putih. Oh. Apa sih menang-menang. Di sini lampu kuning tak jelas ya. Lampu kuning Salah situ ayo lampu kuning kabeh. Nah. Oke, lampu kuning ya. Patang ini. Nah. Fokus di mana? Ya iku aku kata mbak iku ya kak. Suasana kan mencekam. Iku ya. Pikiran tidak boleh masuk ya teman-teman. Nah, fokusnya iku. Nah. Fokusnya udah kawan ya kan. Situ, teman-teman, di situ. Nah. Ya itu. Iki warna Kok emang kesiksa gitu? Iya. Ya, pertama mah ngarang ya. Wah, ngeblur. Ngeblur. Naungan ini kok yang mau ya. Nah, suara semakin jelas teman-teman. Memang ambeng ini
iki pindah suarane Suara semakin kencang teman-teman. Astagfirullahaladzim. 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 Banter. Astagfirullahaladzim. Ayo nanti naik munggah ayo. Mulai Kamera ayo dhisik kamera ini. Kudu kono dhisik. aku nampak lunggu. Iku kok ada. enggak Ayo. Turun kamera. ini apa ya bener sam ngono sam bisa ganti Fokus dulu ya kameranya. Fokus nang arah mana? Saya kayak dijagrak ini ya, fokus noron. kalau nang itu Fokus nang nang wilayah kono. nang kalau kamera sih sam kayak gini sam kamera gini sam Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Tenan ah. Astagfirullahaladzim. Mati lampuku. Iki apa lek matane? Lah urip. Urip kono. Gak kuat di powerbank. Powerbank. Senter kurang. Ini gak kuat lek gak susu. aku tak ani ya turunnya Lha iki ya? Fokus noron ya, fokus noron. Amit nggih, Mbah. Kakak di Indonesia.
11 menit. Ayo juga ayo. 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 Kamera Ayo. enggak nul. Kembali lagi guys. Loh, kamera justru carry. Ayo. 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 Kembali lagi guys ke tempat awal. Iya. Amit, Mbak. Rokoknya carry, Mbak. Kok. Kok. Rokoknya. Hah? Iya. Ayo. Pentingkan malam ini akhir ini diselesaikan, sudah terjawab. Ayo, betul ayo. Ayo. Di paten aja. Teman-teman, Penutupan itu acara, dulu men. video dari saya ya. Tadi di sana yang di bawah itu ada suara naungan kayak entah macan entah apa ya. Pokoknya ada suara naungan. Semakin lama semakin keras suaranya ya. Angin kencang. Angin kencang tapi daun-daunan nggak ada yang bergerak. Bulu kuduk merinding. Oke, teman-teman, sekian dulu ya video dari saya. Kita lanjut besok lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menurutku wonten kayaknya dalam mungkin sedang dengan mana mereka orang yang modelnya Pak Gigi, monggo. Lagi wawancara penjaga guys, penjaga pabrik tua. Buka dikit. Mana enggak kasih shot. Teman dengan Orang iki lho. Ruangan iki mangkon. ya ruangan ini. Kayak yang film ngoten. Ngorok. Ini. Kopi. Wonten tiga tahun. Lebih. Ngorok enten lho. Tambah suwi tambah biang. Apa? No isor mana wani mas? Kak Wani Mas, mari Kamar apa? Kasih ngane Pak.
kamar mandi karyawan di sini, Pak. Terus yang teng mobil kok. Ini Pak wonten Sing pertama mangkon langsung disambung lho, Cuk. Sing kon mangkon. oh sing gedang. Sing yo nglek. Sing dalan mudun iku Ya, apa? mboten. Lah kono ana oman sing Nggih niku nggih. Nggih. Wonten ten mriku. Nganu Mas, ketok. Melayu aku Mas dek kuwi Mas. Nggih, Pak. Pak saiki biyen no wapi bau wong kok kono njaluk tolong arek-arek. Kuwat kene. Oh, sing gelek-gelek. Nek kene akeh mungkin dhewe. Aku no iso sekolah yo ono. Oke, kasih anu pabrik jangan rom, tapi cuma kantor itu buatan banyak yang kita sumpah warna hewan yang di lompongan Kan bantri gak bablas nang gotong-gotong gak iso gak bablas. Ini bantri kan. Niku. di kamar ini mamang ya Kamar kerjaan ini. Nah, sing alit anjing itu. seneng kenceng Nah, niku nggih niku wae. Sampeyan ndi, Mas? Bising, Pak. Gesing, Pak. Bising kalian lapangan. Oke, Nah, ini Pak, tadi ngetan di Iya, kategori. Iya. Iya. Masih JST. Rokok Mbah. Nanti. Kamera pada mana? Rokoknya ndi?